halaman 24. Coba dibuka. Sudah dibuka halaman 24? Oke, di sini kalian disuruh atau mengetahui apa itu jenis usaha dengan mengelola sumber daya alam. Dan sebelumnya kalian udah tahu kan sumber daya alam itu apa? Alam itu kayak misalnya dari makhluk hidup, ada tumbuhan, ada hewan dan lainnya. Jadi jenis usaha itu kan jenis usaha itu apa? Sama dengan pekerjaan. Sama dengan apa? Pekerjaan. Jadi jenis usahanya itu bisa dihasilkan dari sumber daya alam atau dari alam. Coba Anda lihat halaman 24. Coba kita baca, Ibu yang baca ya. Untuk memenuhi kebutuhan hidup masyarakat melakukan berbagai usaha, berbagai kegiatan dan jenis usaha yang dilakukan menghasilkan barang dan jasa. Jadi usaha itu atau jasa usaha, jenis usaha itu tadi itu menghasilkan barang ataupun jasa. Jasa itu apa? Ayo. Kayak cukur rambut. Iya, kayak tukang cukur rambut. Oke, salah satu jenis usaha di masyarakat yaitu apa? Mengolah sumber daya alam dari lingkungan. Jadi, kita itu mengenal berbagai bentuk kegiatan manusia dan mengolah sumber daya alam untuk mencukupi kebutuhan hidup. Jenis usaha produksinya itu ada apa? Pengolahan daya alam hewan dan tumbuhan. Misalnya disebut dengan usaha agraris. Kalau di dalam bidang agraris itu ada apa aja? Pertanian, perkebunan, perhutanan, peternakan dan perikanan. Itu yang dalam bidang agraris. Jadi kayak di sekitar kita aja lah, banyak sekali jenis usaha atau pekerjaan pertanian, perkebunan, peternakan, perhutanan itu banyak yang ada di sekitar kita, di lingkungan kita. Jadi misalnya usaha persawahan dan perkebunan itu dilakukan kayak di daerah pedesaan seperti di tempat kita ini. Tanahnya luas karena bisa menghasilkan usaha perkebunan dan persawahan. Misalnya kita kalau di persawahan dia menanam apa? Padi. Kalau perkebunan bisa menanam sayur. Kalau di sekitar kita ke sekitar kita dulu, jangan kayak jauh dulu. Oke, kita menanam padi tuh kayak di sana tuh banyak padi yang ditanam oleh para petani. Jadi tanah pertanian ditanami sayur-mayur, misalnya perkebunan, buah-buahan, bagi palawija banyak ya. Kalau di dataran tinggi itu biasanya apa? Teh, cokopi, cengkeh, tembakau dan kelapa sawit. Kelapa sawit di sekitar kita juga banyak. Dan kalau usaha di bidang peternakan membutuhkan lahan yang luas. Hewan-hewannya apa aja? Sapi, kambing, ayam, domba, kelinci. Banyak ya kan? Ada tuh ikan yang bisa menghasilkan uang. Karena jenis usaha itu tujuannya untuk apa? Untuk menghasilkan uang. Kalau di sekitar kita coba kalian lihat di depan warung itu ada ya, pelihara sapi, ayam, pasti sekalian merata punya ayam, kambing. Beberapa orang pasti memelihara kambing, bebek lagi. Oke. Ada juga peternakan yang ulat sutra, yaitu kepompong ulat sutra itu menghasilkan apa? Bahan baku kain sutra dari ulat seratnya. Kegiatan pertanian lainnya, kegiatan jenis usaha lainnya adalah perikanan. Usaha di bidang perikanan dapat dilakukan daerah yang seperti apa? Di tepi mana? Tepi pantai atau waduk di dekat sungai. Pokoknya kalau dengan perikanan itu di dekat sungai. Kalau ada juga usaha perikanan yang memanfaatkan kolam-kolam di lahan
banyak yang mengambilnya. Ada pula jenis usaha lain secara langsung, yaitu di bidang usaha ekstraktif. Dan kita